Сәлем, ұбыты тапсырушы жас түлек. Бұл видеоны көріп отырғаныңа өте қуаныштымын. Соңына дейін қарап шығуға кеңес берем, үйткені саған өте үлкен көмегін тигізетін бірнеше бонустар дайындап қойдым. Мен Ерік Ахметов, 2013 жылдан бері оқушыларды математикадан, математикалық сауаттылықтан дайындап келем. 10,000-нан аса оқушыны оқытып шықтым, олардың көбісі грантқа түсіп, өздерінің қалаған мамандықтарында оқып жатыр. Егер де сен де солар сияқты жоғары нәтижеге жеткің келсе, математикаңды көтере алмай жатқан болса, онда менің сабақтарымды көруге кеңес беремін. Және саған арнайы ұсынысым бар. Жаңадан жазып шыққан туындым 2020 жылы ұбытыда келген жаңа күрделі 218 есептің 13 тақырыпқа бөлініп, жіктеліп түсірілген сабақтардан тұратын мини-курсыма шақырам. Бұл курстың бағасы 9990 теңге. Бірақ алғаш жазылған 50 адамға небәрі 1990 теңге ғана. Және осы 50 адамға бонус ретінде осы 2020-да келген 180 нұсқаны және өзім жазып шыққан геометриядан формулалар жинағымды беретін болам. Орын саны шектеулі. Уақытты жоғалтып алмай, тіркеліп үлгер. Сабақтар 10 желтоқсаннан бастап ашылатын болады. Толық ақпаратты төменге түсу арқылы біле аласың. Мен сені өз курсында күтемін.